Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫей чукун ҫулӗсем акционерсен обществин президенчӗпе Владимир Якунинпа уйрӑммӑн та тӗл пулса калаҫрӗ. Калаҫу Раҫҫей чукун ҫулӗсен предприятийӗсен ӗҫ-хӗлӗ тата пирӗн республикӑшӑн пӗлтерӗшлӗ проектсем тавра пычӗ. Михаил Игнатьев пӗр-пӗриншӗн усӑллӑ ҫыхӑнусене ҫирӗплетмелли пирки каларӗ. Чукун ҫулпа турттарасси республикӑра аван пырать. Чӑваш предприятийӗсем чукун ҫул техникине кӑларма хутшӑнни экономикӑна аталанма пулӑшать. Ҫак отрасльпе кун-ҫулне ҫыхӑнтарнӑ Канаш та монохуласене ҫӗнетмелли программӑна кӗнине те ырӑ палӑрӑм тесе йышӑнмалла. Владимир Якунин республика Пуҫлӑхне чукун ҫул техникине тӑвакансен пӗрлӗхӗн конференцине хутшӑннӑшӑн тав турӗ. Хӑна Элара предприяти отрасле аталантарас ӗҫре хывакан тӳпене пысӑк хак пачӗ.